Ohin sai ba buka ha'u-nia doben hodi haksolok ha'u. Ha'u ohin foin hatene tebes duni tuur mesak-mesak moris terus liu. Uluk la hetan ó, la haree-haree ó, ba ha'u hanesan de'it. Ohin ha'u la hetan ó loron ida, la tuur hakmatek ha'u hakarak buka ó. Ó la hanoin nusá ha'u terus liu. Hanesan ó husik ha'u moris terus nune'e. Ha'u hatene ó lakohi mai, beibeik nune'e ha'u baruk ona. Ha'u ohin sai ba buka ha'u-nia doben ba maluk ha'u. Ha'u ohin sai ba buka ha'u-nia doben hodi haksolok ha'u. Ha'u ohin foin hatene tebes duni tuur mesak-mesak moris terus liu. Uluk la hetan ó, la haree-haree ó, ba ha'u hanesan de'it. Ohin ha'u la hetan ó loron ida, la tuur hakmatek ha'u hakarak buka ó. Ó la hanoin nusá ha'u terus liu. Hanesan Zélia no maun Neno, dala ida tan mai ita-boot basa liman hodi simu sira. Ya, padriñu São Jason, bele ba ida kei. I tuirmai, moras nian, mana Thaisa no maun Theo. Dala ida tan mai. Ya. I tuirmai, o José, no Kevin ho Ela. Oke, di'ak, madriña sira, agora ita tama programa kuake, husu ba madriña sira bele prepara madriña no padriñu, i fatin mós, kalis mós, ampaña bele prepara iha rai. Ya, ba atu la'o xampaña nian, ha'u sei konvida mós, sei akompaña husi tiu, husi oan na'in-rua nian. Mak sei bolu, maun José da Costa. Ba primu Jega, primu Tato. Primu Adu. Maun Nelson. Jaime. Vitor. Paulo. António. I Rubem Pereira. Ya, tapi sebenarnya kalau bele mai laran, kalau xampaña, bele akompaña la'o xampaña. Maun Tomé nian bele, por favór, bele mai hola parte oin. Ini. Ini. Ha'u-nia testemuña ba família, dezeju katak labarik na'in-rua ne'e bele sai sarani ne'ebé di'ak, tuir igreja ho doutrina. Madrina be fó han dosi ba oan na'in-rua. I tiu sira be foti sai karik. Sai karik sira. Di'ak, ita família ne'e dezeju felisidade, pás, no espera buat hotu di'ak ba oan na'in-rua ne'ebé simu sakramentu batizmu ba ohin lokraik nian. Di'ak, mai ita basa liman ba oan na'in-rua. Di'ak, deskulpa, ha'u la haruka konvidadu sira atu ne'e kontinua fatin ita-nia programa. Tuirmai ita tama ba jantar kalan nian ou lokraik nian, ha'u sei respeitu konvida Avó Tai, hodi. Boa tarde ba estimadus konvidadus. Husu ba ita hotu bele hamriik, hodi agradese ba loron ohin nian ba ita-nia oan, ita-nia bei-oan, oan, sobriñu, sobriña. Ba sira-nia naran loron batizmu nian. Ita hotu hamriik, hodi reza. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrada Família, abençoai a nossa família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado por participar. Obrigada. Olá, senhoras e senhores, familiares, amigos e colegas, amigos e colegas sira hotu, ne'ebé mak ohin iha ne'e, ha'u-nia respeitu i boa tarde. Ha'u lori kompadre Nando i komadre Nina i família husu ami-nia obrigadu ba ita-boot sira-nia prezensa ohin kalan ne'e. I husu boot ita hotu-hotu bele iha ne'e i enjoy ba ohin kalan ne'e. I aproveita i, oke, festa ita-nia hotu. I festa ita-nia hotu, i dala ida tan, ami husu obrigadu barak. I for our friends, family there, sitting table there. Thank you for coming and hope you enjoy the party this evening with us. I think it's short phrase just. Ba ha'u-nia banin sira. Mós obrigadu ba prezensa. I sente à vontade, e a festa é nossa. Só assim. Entaun sente maneira, obrigadu barak. Sin, obrigadu, maun Teo. Tuirmai sei fó tempu ba maun Nino mós atu ko'alia. Oh ya, Teo ko'alia ladún rona lia. Ha'u, hanesan família husi reprezentante husi Nado nian, ha'u husu obrigadu barak ba família, amigos, kolegas sira hotu. Ha'u hanesan padriñu Anando, hodi ha'u sai Jason nia padriñu. Ha'u-nia agradese tebes ba kolegas, amigu i best friend from, no, from friend for who invited to come out to enjoy with us tonight here. And I have nothing to say, but, you know, ha'u agradese tebes ba imi hotu nia prezensa ohin kalan ne'e. Festa ne'e ita-nian, we enjoy, okay, ya, we enjoy, ya. And se hahán ruma ita hatene tanba ne'e ita halo iha ne'e, se buat faiansa ruma, se buat ruma sore, keta pikir fali ita, keta ko'alia, ya. Keta sorry, okay? Entaun, ha'u hanoin mak ne'e de'it ona, obrigadu barak ba imi hotu nia prezensa. Thank you very much and I love you all. Thank you. Thank you, maun Nino. Ha'u-nia agradese tuirmai, mak programa ba han kalan nian, i ba konvida Ina Ronaldo, bele konvida ita-nia konvidadu sira ba meza. Sentimentu. Palavras.